Nyob zoo yom, nyob zoo rau tag kis sawv ntxov yom. Cas kuv pom nej na yom, leej twg kuv yog kwv tij Hmoob yam nkaus, tab sis kuv xav tsis txaus tias nej muab cov duab no coj los sib ua li no, sib nkeb li no yom. Nej mus nab nkeb ua ke no na, xov xwm tawm tshiab tsis tseem xwb na yom. Raws li nej cov YouTube nej ua pheej nce sai na yom. Hnov kiag tus tod ib nyuag qhov tsib ua cas los muab los kiag los tso kiag xov xwm hauv no, los muab los rhuav kiag hauv no. Pom kiag qhov tod twb tsis txaus los tso xov xwm los niam muab kiag los tso xov xwm. Es txhob txwm muab tso no kom lawv saib nej cov YouTube nce sai no. Li nej mas tag nrho nej cov nyob hauv no ces neeg zoo li os. Nej tsuas muab luag tej duab coj los tso xov xwm kiag xwb na yom. Kuv xav tias yog tias peb ua li nej peb kuj nce sai yom, tab sis peb xav tias tej no me me heev ces txhob muab los sib hais, txhob muab los sib piav na yom. Li ntawd na yom. Xav tsis txaus tias cas yus yog ib co Hmoob, ib co roj ntsha Hmoob es tsis txawj sib hlub, me me los sib npog no na yom. Es tej qhov no xwb tsis txaus los tso xov xwm los nej kuj muab los tso xov xwm. Qhov no kuj txhais tau cav kuj yog tias nej cov tswv yim nej tsis paub tias muab lwm yam coj los ua kom tib neeg Hmoob xav saib no na yom. Es nej tsuas muab luag tej duab lossis luag tej no coj los tso xov xwm ua no kom luag saib nej nce zoo na yom. Qhia nej txhob ua li ntawd yom. Yog tias nej leej twg tau hnov kuv zaj xov xwm no lawm yom, nej kuj txhob ua li ntawd. Yog tias leej twg tsis txaus siab no los sau ntawv rau qab tau, qhov kuv tsis nyiam nej muab kuv li duab los mus tso li no no qhia nej. Yog tias kuv hais no tsis hum nej no los nej kuj sau ntawv rau hauv qab xwb, kuv tsis kom nej muab kuv cov duab mus ua li no na, yog nej tseem muab no kuv tsis tseg nej na. Kuv qhia rau nej hais tias nej txhob muab ua li na yom. Yog ib co kwv tij Hmoob, ib co tsis niam tij tij laug cov kwv cov muam cov kwv sawv daws na yom, xav tsis txog tias peb yog roj ntsha Hmoob, nej yuav muab tej duab no coj los ua li no yom. Xav tias peb yog kwv tij Hmoob peb yuav tseg tib noj mus yom, yog nej tau hnov kuv zaj xwm no yom. Tos li nej tej YouTube nej ua nce sai los vim yog nej muab luag tej li duab los ua li no, zam xov xwm tshiab, muab li no los xov xwm tshiab kom luag nyiam saib nej YouTube nce sai xwb yom. Kuv qhia rau nej tias yog kuv xyaum li nej kuv lub kuj nce na yom, tiam sis kuv tsis xyaum zoo nej. Kuv pom nej tso ntau dhau lawm thiab ua rau khib kuv na yom. Kuv npo taws rau nej hais tias nej ua peb kwv tij Hmoob mas nej ua coj li no nej ua tsis yog. Leej twg tsis txaus siab los sau ntawv rau qab na. Kuv tsum xav, nej tsum xav kom zoo mas cov phooj ywg, tib cov tij laug cov niam tij cov muam sawv daws na yom, nej tsum xav kom zoo. Ib qho me me tsis txaus ua xov xwm nej txhob muab los ua xov xwm no na yom. Kuv xav hais nej li ntawd na yom, cov ib qho tsis txaus ua nej kuj muab coj los ua, ib qho tsis txaus hais nej kuj muab coj los hais. Thov kom txawj sib hlub thiab mas cov phooj ywg txhua leej txhua tus lawm. Ib qho me tsis txaus ua xov xwm nej txhob muab ua los ua xov xwm mas yom. Yog nej pheej muab los ua xov xwm ces peb cov Hmoob ces yeej tsis tau ib qho chaw zoo li tau nej peb niaj hnub nim no. Cov muaj muaj yuav tuag, cov pluag pluag yuav tuag vim tias cov muaj kuv muab los ua no xwb ces twb tsis muaj tau yom. Tej YouTube nej tsis paub muaj tswv yim hais tias mus ua video lossis mus thaij lossis mus ua ub ua no coj los kom luag nyiam saib luag qhua yus yog phab ej na ej tiag tiag xwb na yom. Nej kuv muab luag tej duab coj los ua xov xwm, tsis muab li no ua xov xwm li no xwb nej muab ntau coj ntau tuag na. Ua cas tej tsis nrov no nej cov YouTube na, nej cov YouTube lawm leej twg nej kuj muab ua no kom lawv xav saib nej cov YouTube nce sai thiab kis tas sai no kuv yog lwm tus mas kuv tsis pab kis tas nej, kuv tsis pab saib lus, yog tias yog kuv na. Sib phem luag nej ib qho tsis txaus ua muaj xov xwm ne yom, leej twg tsis txaus siab sau ntawv rau hauv qab kuv tso txais txhua tus. Txij no nej tsum txawj sib hlub txhob tso xov xwm tam tshiab tau hnov kuv zaj xov xwm no na yog cov phooj ywg na, hais qhia rau nej na. Yog tias nej tau hnov kuv zaj xov xwm no lawm, cov tij laug no tsis sis cov muam no tsis sis cov niam tij no na yog tsis sis leej twg na, yog tias mloog txog kuv zaj xov xwm no yog tias tus hlwb nce zoo tes yuav tsis chim siab rau kuv, tus hlwb nce tsis zoo tes yuav chim siab rau kuv. Yog nej txhua leej txhua tus cov phooj ywg yog nej mloog tag kuv zaj xov xwm no lawm, thov nej pab muab share, muab share, muab share, muab chia sẻ rau cov me xwm nkawd, muab rau nej cov file kom tshwm rau cov tij laug cov muam cov kwv tij txhua leej txhua tus sawv daws saib yom, kom saib puas txog cov muab muab xov xwm no saib es lawv ho txhob muab tso tso li no na yom. Ces kuv los ntsib nej no xwb, Kuv tsis xav muab leej twg cov duab los tso tiam sis kuv pom es kuv thiaj muab los tso na, sib ntsib no xwb cov phooj ywg na. Thov lwm zaus txhob muab los tso ntxiv na yom, yog leej twg tseem los tso ntxiv thiab kuv yuav muab nws li duab los hais hauv no hais tias nws yog neeg zoo li no no na. Kuv mas yeej tsis xav muab tiam sis vim kuv khib peb yog Hmoob na, li ntawd na yom. Sib ntsib dua cov phooj ywg.